Bienvenue à votre rendez-vous conte avec Elzira. Offrez-vous un moment, je m'occupe de l'enchantement. On commence avec le conte Le Grand Voyage, tiré du livre de Henri Gougaud. On l'appelait Misère. On avait bien raison, pas le moindre lopin de terre. Pour logis, une porte ouverte sur une maison sans chapeau. Pour épouse, un songe trop beau. Un jour, à la taverne rouge, lieu de rencontre des perdus, Mendie, lui dit un voyageur, ou loue tes bras chez un Richard. Tu n'as pas d'autre choix, mon frère. Misère vida son godet, il salua d'un coup de tête et s'en vint au jardin de rose où le cousu d'or du pays buvait son thé à la cannelle. Gros ventre, mine rechignée, va nettoyer mes bergeries. Ton salaire 20 sous par jour. Balai, brique, gratte, parfume, je les veux plus propres que celles du petit marquis d'à côté. Misère trima un mois d'août, puis s'en fut réclamer son dû. Ne t'inquiète pas, mon bonhomme, je te paierai au bout de l'an. Vinrent Noël et Saint-Sylvestre, chez le Richard festin, cadeau, chez le Pauvret, rien sous la dent. Payez ce que vous me devez, par pitié, monsieur le grand homme. Je ne te dois rien, fils de bouc. Avons-nous signé un contrat? Pas le moindre. Voici 10 sous, débarrasse mon paysage. Misère, furibond, serra les poings si fort qu'il s'en fit pâlir les phalanges. Mais il n'osa boxer la trogne qui lui postillonnait dessus. Il courut chez un avocat, lui conta sa mésaventure. L'autre répondit « Les riches, cher monsieur, ont raison par nature. Donc par même nature, les pauvres ont toujours tort. C'est une loi inacceptable, mais depuis toujours acceptée. » Misère, dépité, s'en fut plaider sa cause chez un professeur de bonté récemment établi au village voisin. Il lui dit sa fureur, son malheur, sa révolte. « Que peut-on contre le destin ?» lui répondit le bon apôtre. Il sourit triste et soupira. La question demeura flottante. Alors le pauvret s'en alla consulter l'ermite farouche qui ne parlait qu'aux animaux. « Seul le bon Dieu du fond de l'Ouest peut aplanir tes lendemains, » lui dit cet homme exceptionnel. « Mais pour l'atteindre, il te faut franchir la rivière aux eaux rouges, la montagne du ciel atteint et la falaise de feu noir. Le pourras-tu ? Bien sûr, je pars. » Marche aujourd'hui, marche demain, il rencontra une chaumière au toit de paille échevelé. Une vieille vint sur le seuil. « Entre, jeune voyageur. Je n'ai pas le temps, bonne femme, j'ai rendez-vous, oh que c'est loin, chez le bon Dieu du fond de l'Ouest. Chance pour toi, demande-lui quand apparaîtra son visage pourquoi ma pauvre maison boude. Ma fille, mon chien et mon coq sont muets comme des cailloux. Je n'y manquerai pas, lui répondit Misère, et il poursuivit son chemin. Après 3 forêts traversées, enfin la rivière aux eaux rouges. Nuages bas, vagues rogneuses, elle roulait, se montait dessus. Pas de pont, pas de barque, rien. Il s'assit dans l'herbe mouillée, les genoux pliés dans ses bras, vit un museau de gros poissons sortir soudain d'un tourbillon. « Hé bonhomme, que fais-tu là ?» lui cria l'être inattendu. « Impossible de traverser, je risque un pied, je coule à pic. Je reste là, je meurs de honte. L'autre bord se moque de moi. Je ne sais plus par où aller chez le bon Dieu du fond de l'Ouest. Facile, grimpe sur mon dos. » Comme il fendait les vagues rouges, murmure du poisson porteur. « Quand tu rencontreras l'infini bienheureux, demande-lui pourquoi, après 1000 ans passés dans ces eaux furibondes, je ne peux pas gagner la mer et me changer en dragon bleu. » Misère tapota le flanc de sa monture et confiance, je le ferai. Nouveau chemin rébarbatif, nouveau oiseau noir sur sa tête, la montagne du ciel atteint lui fit bientôt en plein regard. Il s'arrêta, leva le nez. Il se dit « Quoi ? Escalader cette falaise invraisemblable ? Même mon œil ne le peut pas. » Il se laissa tomber sur une pierre plate et pleura comme un homme en deuil. Alors, dans le brouillard des larmes, il vit s'approcher un vieillard. Sa barbe lui tombait aux pieds et volait derrière, aussi loin que l'on puisse voir. Il s'appuya sur son bâton et, courbant sur lui son dos maigre. « Allons, camarade, du nerf. Je sais, tu vas chez le bon Dieu et tu dois franchir la montagne dont je suis le gardien depuis 25 000 ans. Attends-moi un instant. Je m'envole au sommet, je laisse pendouiller ma barbe, tu l'empoignes et tu me rejoins. »
Mais un service envoie un autre, comme on dit dans ton bas pays. Quand tu verras le saint visage, demande-lui, il doit savoir. Pourquoi je me ronge les sangs à tenter de rejoindre enfin l'azur de la sagesse ultime? Marché conclu, lui dit Misère. Voilà le mont derrière lui et droit devant, nouvelle route. Elle était rude, il râla dur, força ses pieds, sa gorge rauque, ses douleurs à lui obéir. La falaise enfin, le feu noir. Plus d'horizon, plus de chemin. Il se vit soudain minuscule comme un moustique nouveau-né dans la première nuit du monde. Gronda sourd dans le roc noir. Un dragon sortit du brasier comme sur le pas de sa porte. 100 000 ans que je brûle ici, je n'en peux plus. J'ignore qui m'interdit l'azur, les nuages. Je sais, tu vas voir le bon Dieu. Demande-lui de mes nouvelles et reviens me faire plaisir. Chevauche-moi, ferme les yeux, te voilà rendu compagnon. Et voilà Misère assis devant un bol de thé, en face de lui, l'Éternel. Pas trop fatigué, mon petit, lui dit le grand-père céleste. Que veux-tu? Bois tant que c'est chaud et raconte-moi, je t'écoute. J'ai travaillé pour un Richard qui ne m'a pas payé que par des insultes. Que justice me soit rendue, je ne désire rien de plus. Par ailleurs, je dois vous soumettre quelques importantes questions au nom d'étranges créatures qui me furent de bon secours. La sainte face répondit: Qui t'importe le plus, mon fils? Toi-même ou ces malheureux êtres qui t'ont mené devant ce feu où te voilà, tout ronronnant? Je ne peux vous apaiser tous. Choisis à qui je dois répondre. Misère un moment hésita, puis il se dit: Vaille que vaille, je peux bien vivre sans réponse à mes malheureuses questions. Je me débrouillerai toujours, alors que ce poisson bizarre, ce vieux barbu, ce dragon triste et cette maisonnée muette au bord de mon premier chemin ont probablement plus que moi besoin d'éclairer leur lanterne. Le bon Dieu l'entendit penser. Pour le dragon perdu sur sa falaise noire, je réponds ceci, lui dit-il. Dans son gosier est un caillou. Dans ce caillou est le pouvoir de régner sur le pauvre monde. Qu'il le crache, il s'envolera et connaîtra le vaste ciel. Le vieux du mont du ciel atteint a 2 grains d'or dans les oreilles. Ils lui font croire que la paix se gagne à force de bataille, que la souffrance est vertueuse et que l'on atteint la sagesse à marche forcée dans le noir. Qu'il se débarbouille d'eau fraîche et il pourra venir me voir quand, bien sûr, il saura voler. Le gros poisson, dans ses eaux rouges, se nourrit de l'algue sournoise que l'on appelle peur de tout. Qu'il la fuit, l'océan l'attend. Enfin, la fille de la vieille retrouvera sa voie perdue dès qu'elle te verra revenir. Va, sois heureux. Et il le fut. À chacun, il distribua le bon remède aux embarras, et quand il arriva enfin à la maison coiffé de paille, le chien vint lui lécher les mains, le coq chanta, le bec en l'air, la vieille vint à sa rencontre lui offrir des gâteaux secs. La fille lui dit: Mon bel homme, depuis le temps que je t'attends. Il l'épousa le jour de l'an. C'est ce que dit évidemment le conte qui jamais ne ment. C'était Le Grand Voyage. Tiré du même livre, je vous conte maintenant Le Chant du guerrier. Archiviste, conteur des 1000 et 1000 siècles, avez-vous jamais rencontré sur les chemins de la mémoire un conquérant plus redouté, plus haï, plus infatigable que ce magnifique maudit dont on n'osait dire le nom? Poitrail de cuivre, sabre rouge, plus indomptable et batailleur que le vent fou sur la forêt. Partout où chevauchait sa troupe, plus de remparts, plus de villages, plus rien que le feu et le sang. Bref, seuls les morts multipliés sous le soleil indifférent avaient éclairé son regard. Or, un beau soir d'été, après une bataille, comme sans hâte il rejoignait son campement ensommeillé, il entendit une musique, dans l'ombre, au bord de son chemin. Il eut un coup d'œil de côté, il aperçut un homme assis, courbé sur son luth, qui chantait. Il fit halte, écouta, il entendit ceci. Conquérant affamé de gloire, tu seras un jour oublié. Oubliée sera ton histoire. Oublié, aux faits et méfaits. Oublié, je serai moi-même. Oublié, mes bonnes saisons. S'effacera tout ce que j'aime, sauf peut-être cette chanson.
Pour la première fois, l'invincible sentit son cœur lui échapper. Cette nuit-là, pourtant paisible, il ne dormit pas. Quoi? Était-il vraiment possible que le récit de ses combats, de ses exploits, de ses conquêtes rejoigne les morts ordinaires dans la fosse sans fond du temps? Inacceptable, se dit-il. Je dois perpétuer ma glorieuse mémoire au-delà des siècles prochains, et pour cela chanter mon prodigieux destin. Donc, d'abord conquérir l'impalpable pays du chant, de la musique. De bon matin, il ordonna qu'on lui amène sans tarder le vagabond crépusculaire. Il planta dans ses yeux son effrayant regard. « Une chanson, dit-il, peut-elle aider mon nom à franchir des siècles futurs ?» L'homme se tut longtemps, puis il dit « Elle le peut. » « J'exige donc que tu m'apprennes à faire de cet instrument un chemin vers l'éternité. »« Ce sera long, » répondit l'autre. Plus qu'une ville à ravager, le mendiant fit oui de la tête. « Alors, au travail, je suis prêt. » D'abord, le luth l'intimida. Il ne sut qu'en faire, il rogna. Il s'appliqua pourtant à l'ouvrage imposé, il en eut mal partout, des 10 doigts au dos courbé. Il découvrit bientôt qu'il était plus aisé de trancher une tête d'homme que de faire plaisir à 3 cordes pincées. Jamais il n'avait tant peiné, jamais il n'avait tant donné à l'infinie patience enfouie dans sa carcasse. Un jour, enfin, le luth frémit. Se souvint-il de l'arbre où il avait vécu, des pluies offertes à son feuillage, des envols d'oiseaux alentour? Il aima ses mains amaigries qui lui redonnaient force et vie. Alors, l'intraitable guerrier voulut enfin improviser cette ode à sa gloire éternelle dont il avait longtemps rêvé. Mais voilà qu'elle lui parut vaine, ridicule, inutile aussi. Il sourit. Ne lui vint aux lèvres que ce chant rencontré jadis au soleil couchant sur la route. Conquérant affamé de gloire, tu seras un jour oublié. Oubliée sera ton histoire, oublié aux faits et méfaits. Oublié je serai moi-même, oublié mes bonnes saisons. S'effacera tout ce que j'aime, sauf peut-être cette chanson. Pour votre troisième conte, L'impératrice, de mon propre recueil Les Contes rapportés. Je vous conte là l'histoire d'une impératrice. Elle possédait tant de royaumes qu'elle ne connaissait que leurs noms. Elle n'avait pas le temps de les visiter, elle n'avait pas de temps pour les contempler. Cela ne lui posait pas de problème. Il faut savoir ce que l'on manque pour créer sa peine. Un jour qu'une aventurière traversa sa cité, dans une soirée, elle fut invitée. Elle conta lors du banquet ses voyages, ses aventures, ce que cela lui apportait. Alors l'impératrice écouta les récits de l'aventurière fatiguée. Elle lui dit les contrées gelées, ensablées, ensoleillées. Elle lui décrivit les beautés, les laideurs, les nuances de l'humanité. Toutes ces choses auxquelles elle n'avait pas accès, alors même qu'elle les possédait. Une émotion nouvelle naquit, jalousie. Mais l'impératrice se ressaisit. Elle avait tout, les royaumes, le pouvoir, les sous. Le seul royaume à conquérir n'était pas jalousie, pas besoin de ces sentiments envahissant les souverains faibles et fous. Elle demanda à l'aventurière de rester, de chaque jour la faire rêver. Mais, lasse de se reposer, l'aventurière refusa. « Impératrice, ma seule richesse est liberté et je ne puis y renoncer. Alors, emmène-moi. » Et l'aventurière accepta. Elles voyagèrent des semaines, des mois, des années. Elles rirent, elles pleurèrent. Elles jouirent de la vie, se blessèrent. L'impératrice découvrit ses royaumes, rencontra ses sujets. Elle grandit, elle s'épanouit. Puis elle donna tout, abandonna tout. L'impératrice se transforma, éperdue, conquise, amoureuse de liberté. Car avoir est un royaume de frontières et être est un empire d'infini. C'est ainsi que l'impératrice conquit le plus beau des horizons, elle-même, sans possession.
C'était votre rendez-vous conte avec Elzira. Offrez-vous un moment et je m'occupe de l'enchantement. N'hésitez pas à vous abonner, vous aurez accès à différents podcasts, à des livres et à des séries audio gratuitement. À bientôt.